Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nia tanu sa live talk show. Nia tanu makambitiala sa nia ba a manga kutika na si Ustaz Isnaira Abbas a ganat sa Qatar. Isa sekanin a kilala a matagel sa kapamandu sa Quran endu tajwid sia sa International WhatsApp Online. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz Isnaira, mibetad nengka san? Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Bi khairin walhamdulillah, mapia aku bun pabedtayan. Alhamdulillah, ka mapia ka bun san, Ustaz Isnaira. Ngin i betad na kapamandu nengka sa Quran endu tajwid sia sa International WhatsApp Online a nia? Endu nia ba kapamandu i leka a nia na umanggay-umanggay den i nia atawa ka uman pitu gay atawa ka uman saulan, tu pan ka mamandu ka menem dsaluman? Alhamdulillah, pabedtayan, bi khairin walhamdulillah, kapamandu ku nia sa Quran nu Allahu Ta'ala, pagidsan pan i live sa Facebook. Na sia menem sa live sa Facebook, na di ku menem tau i umanggay-umanggay, ugaid aden antu batan a sagay. Bali sia sa WhatsApp a nia na i umanggay den i nia. Umanggay den i nia, di den embitian ngin i oras i kapamandu ku. Basta endaw i kapedtipug ku na tu den ba. Alhamdulillah, na pedtaufikan bun nu Allahu Ta'ala sinan, sa sabap sa kanu kapanuntut nilan kanu ilmu nu Allahu Ta'ala, na bamagkataw silan. Tabangan silan nu Allahu Ta'ala. Masha Allah, tabarakarrahman. Walhamdulillah. Su Allahu Ta'ala i mataw a malas sa leka, Ustaz Isnaira, sa nan a kapamandu nengka sa kanilan sa pianian nengka aden i nia bu sa International WhatsApp Online, pianian nengka aden i mawatan silan sa leka na gagaga nengka silan pamandu sa pegkataw bun silan pembatia sa paraman nu Allahu Ta'ala, sa pianian nengka ka aden i tatangkaya kanu. Na Ustaz Isnaira, nia ba a kapamandu i leka sia sa International WhatsApp Online na nauged den i nia atawa ka nakapila lagun den i leka a kapamandu makataman sia sa live Facebook a nia? Alhamdulillah, pabedtayan, malu nauged-uged den, nakalabi 4 lagun den. Umengka ya embitian i kapamandu na iganat kanu gaga ku pan na tapan ka uma ku pamandu ku sia sa internet a nia. Gaid na kanu paganay na kena ku pamandu sa Quran, ka ya ku ipamandu tarbiyatul aulad. Bali nia ba i na Quran, insya Allah, ipamandu ku. Nia pan ba naka-4 lagun. 5 lagun den magan, insya Allah. Alhamdulillah, kapegkataw bun silan. Masha Allah, tabarakallah, Ustazah. Malu nauged ka den sa kapamandu sia sa online. Pembarakatan nu Allahu Ta'ala su nan a penggulan nengka. Bali Ustazah Isnaira, sa saguna a katitimpuan na sia ka sa kapamandu sa Quran endu tajwid. Bali ngin i bedet a kasabutan na isa a estudyante sa pidtalu a tajwid? Ngin i kaimportante na tajwid sia sa kapembatia sa Quran? Uway, kagina ka maitu na sia sa tajwid, pabedtayan, na pagan-paganayan na tajwid na lughatan na at-tahsin. Ya maitu na kapebpia-pia lun. Na maitu na pebpia-pia na nengka i kapembatia nengka. Sia sa istilahan nin, na tig nin al-ilmu bihi i'ta'ul huruf haqqaha wa mustahaqqaha makhrajan wa sifatuh. San sa istilahan nin, na tig nin, nia ba tig nin a ilmu tig nin, na kailangan i makanggay nengka lun, i'ta'ul huruf haqqaha, kailangan tig nin i makanggay nengka kanu harf tig nin i kawagib nin, wa mustahaqqaha, endu su kabenal nin, makhrajan wa sifatuh. Endu su peliwan nin, makhraj nin, endu su sifat nin. Sia sa tajwid, na kailangan a benal i kapangagian i tajwid a nia. Kagina nia ba tajwid a nia na sia i nia gausal sa kanu kapembatia kanu Quran nu Allahu Ta'ala. Uway. pangagian i tajwid a nia na sia bu i nia sekanin gausal sa kanu kapembatia sa kanu Qur'an nu Allahu Ta'ala. Magidsan pan i sia nin kabatian sa kanu hadith Rasulullah na kailangan na batian nengka sa iklaru nengka pia-pia i harap antu, panun antu i kapegkuan nengka lun antu, kagina sia sa kapembatia na upama ka nasalin i harap anan, nasalin i maana nin. Nasalin i balis nin, nasalin i maana nin. Na di gapakay intu sia sa kanu Qur'an nu Allahu Ta'ala. Tembu pan kapangagian i tajwid ba nia na nasisitar menem sa kanu langun-langun nu di nin katawan na pangagian nin i pidtalu a tajwid. Na tu pan kapidtalu man a tajwid na nalangkum i panguliman. Nalangku-langkum i ensamba. Na kailangan na katawan ta i tu ba mangagi. Uway, kagina ka maitu na kapangagian nia sa tajwid na sia den ba i tidtu-tidtu a gausal sa kanu Qur'an nu Allahu Ta'ala. Uway. Na kailangan na kapangagian nu ulipen nu Allahu Ta'ala su kapedtalu atawa ka kapedtatbiq sa kanu pidtalu ba nia a tajwid, sia den makanggula sa kanu Qur'an nu Allahu Ta'ala. Ka di gausal i tajwid anan, ya tabia sia sa kanu Qur'an nu Allahu Ta'ala. Uway. Na maitu besen intu, Ustadz, nia nin maana na su tajwid na pabagidsa sa kapembatia kanu Qur'an. Nia nin maana na umengka di maka-apply su tajwid sia kanu kabatia kanu Qur'an na di masugat su kabatia sa Qur'an. Uway, papeten, maitu ba. Kailangan na kapangagian su tajwid, kagina di kapangagian na di masugat i kapembatia sa kanu Qur'an nu Allah Ta'ala. Na su tajwid na nasisitar na benal sia sa kanu kapembatia sa kanu Qur'an nu Allah Ta'ala. Masha Allah, Ustadz. Insha Allah, madakel pan sia kanu manga murid nengka i makakua sa tidtu-tidtu a tajwid, ka endu nilan maka-apply sia kanu kapembatia nilan sa Qur'an. Bali Ustadz, sukran a benal sa kanu kinatalima sa invitation nami sa makambitiala nami sa ka sa nia ba a manga kutika, pagbarakatan nu Allahu Ta'ala su nan a panggulan nengka. Shukran. Allahumma amin, insha Allah ya papeten. Jazakumullahu khair. Balasen tanu nu Allah Ta'ala tanan sa kanu nia a penggulan tanu, pantag sa kanu ilmu nu Allah Ta'ala tanan. Su Allah Ta'ala i mamasuki tanu, insha Allah. Wa jazakumullahu khair. Thumma amin ya Ustadz. Shukran, shukran jazilan. Wa barakallahu fiki.